Počúval si dneska Rytmusa? User joined your channel. To tak vyzerá, ty kokot. Tady děláte? Drž piču a zmizni. Destroj, potrebujem od teba niečo. Nahoď mi to... Nic ti nenahodím to teďka. súťaže, to myslím. Peklo, co mi tak nadáváš? Jdi do piče smrde, bo ti nám pěstí na nos. Destroj, zruš to, Tak co, vende jedete túto na to? mrtku. Zruš ho. Drž hubu, ty koko, lebo to rozsekám v hube, ty kokot, ja som taký pitbull a ty si taký cheatman kokot, by som ťa chytil do huby, by som ťa rozmetal po celom byte, ty kokot. Destroj, potrebujem, aby si mi nahodil, ja som teraz nové vedenie a potrebujem, aby si mi nahodil to, čo má Vendetta, to také... A pak ses probudil. No to. Ty mrtko. No to, ty mrdko. To hlavný požiadateľ súťaži, to chcem. Až to vyslovíš, tak ti to dám. Hlavný Drž piču, lebo ťa rozvejme! Ty kokot, chytím ťa do huby, ale zmetam ťa po byte do piče, budeš mať červené steny a nebudeš musieť platiť kokot do piče toho maliara, ty kokot, lebo ťa rozjebem v hube, piču zjebem. Hej, vende to! Tak Zruš šup, toho ne? kokota, lebo ho rozjebem. Drž piču, ty kokot! Drž piču! Kokot, rozjebem ťa, ty kokot. Držte hubu A oba! poď mi to do očí, pičus. Drž piču, Destroj. Pojď mi to říct do očí a narvu ti ho do huby, až se udusíš, čuráku. Hej, vende to, víš, že se to bantaj tohle používat? Nech je tak, vole. Ne, já chci mít stejný hlas jako on. Zajeb tu piču, daj mu bare za to ban, tak mu vie, že rozjebem ťa v hube, ty kokot. Do piče, keby som bol na svojom kompe, tak si zapnem také identity, že by si skapal, ty kokot. Drž piču, vole, už. Hej, udělej to ještě jednou, vende to. Virus, už vidíš, jaký máš hlasek, ty kokot zajebaný? User left your channel. Do piče, kam odišiel ten Destroj do piče? Teraz mu píšem do piče a kokot do piče odišiel. Kokot. Zajebem ho. Cez internet. Drž hubu, ty pičus. Vždyť jeho péro je větší než tvoje hlava, tak radši drž hubu. Drž hubu, ty kokot, čo do piče má nos ako tlmič na M4, kokot. Virusku, ty tam jebeš psy? Že tam je taký kroval, tak byš čekal někdo? Nie, papagaj. Spíš pezebe jeho, to slyšíš. Drž hubu, lebo ťa zabijem, ty kokot. Rozjebem No ťa tak v hube. pojď, vole, pojď, No vole. poď cez internet, ty kokot, čo do piče? Kameň by som ti hodil do hlavy, keby si ma stretol. Drž piču, Enes. Drž piču. Peklo, potrebujem sa s tebou porozprávať. On ti nedá ty buze. Drž piču, lebo ťa zabijem, ty kokot. Zajebem ťa, nehovor na mňa, ty piču. Jdi si pichatý psi, ty kokot. Nezáleží na věku, ale na tom, co máš v hlavě. Ty máš v hlavě nasráno, vole. OK, tak toto bolo trocha slabšie. Ale. Tak co, pičo, zlepšíš si aktivitu? Ne, pičo. Já tě zajebu, jestli si ji nezlepšíš. User in your channel stopped recording. Já ti ho narvu do prdele, až ti vyleze krkem, vole, z tvojí velikosti. Hej, kokot. Čo mi to... No, je...
User disconnected from your channel. A kokot.